Lokah saka 6 a cefang, saka 6 a tosil, tangasa saka 11 a tosil. O piadah to mapikingay ko kamay a tamdaw. Roma a pasela'an a romi'ad. Micomod ci Yis i kasa'opoan no Yotaya a loma' a pasifana'. Ira itira ko cecay a mapikingay ko kawanan a kamay a tamdaw. Misa'imer ko papinapina a pasifana'ay to rikec ato Farisay a tamdaw to demak ni Yis. Miadah ci Yis tora mapikingay hakini i pasela'an a romi'ad, saan cangra a minengneng. Onini i, o pikilim nangra to sapakokotaw to demak ni Yis. Nikawrira, mafana' ci Yis to harateng nangra, saka sowal sa cingra toya mapikingay ko kamay a tamdaw. Kalomowad, katayni i sifo, han ningra a somowal i, lowad sato koya tamdaw a tomireng itira. Pasowal sa ci Yis i cangraanan. Licayen ako kamo. I cowaay ko nga'ayay to nikatayal to nga'ayay ato tatiihay i pasela'an a romi'ad saw? O pipa'orip to tamdaw, ano cai o pipatay hakiya, han ningra. Ta nengneng sa ci Yis to italiyokay a tamdaw a maemin. Fiyacen ko kamay iso, han ningra koya mapikingay ko kamay a tamdaw a somowal. Fiyac han ningra ko kamay ningra i, tatiko sato a manga'ay ko kamay ningra. Keter sato koya Farisay a tamdaw ato pasifana'ay to rikec. Saka, samaanen ita ko demak ci Yisan, saan cangra a masasowasowal. Lokah saka 6 a cefang, saka 6 a tosil, tangasa saka 11 a tosil. Lokah saka 7 a cefang, saka 1 a tosil, tangasa saka 10 a tosil. O piadah ni Yis to matayalay no kakeridan no sofitay. Yo maherek to ci Yis a pasowal i tamdamdaw tonini a sowal a maemin i, tayra cingra i Kapirenom. Ira itira ko cecay a kakeridan no sofitay no loma'. Sakapatayan to adada ko kakalimelaan ningra a matayalay. Matengil nonini a kakalidan no sofitay ko pakayniay i demak ni Yis saka, ocor han ningra ko papinapina a mato'asay no Yotaya a finawlan a papipatayni i ci Yisan a papiadah to matayalay ningra. Tayra sato cangra i ci Yisan. Sa'icel sa cangra a mitangic a somowal. O nga'ayay koya tamdaw. Maolah cingra to finawlan ita. Patireng cingra to malo no mita a kasa'opoan a loma'. Saka, matatodongay ko pipademak iso i cingraanan, han nangra ci Yis. Saka, hakelong sato ci Yis i cangraanan a tayra. Yo mangata to nangra koya loma' i, ocoren noya kakalidan no sofitay ko widang ningra a papipasowal i ci Yisan. Sowal sa, Singsi aw, mapakalolay kiso. Aka to katangesa i loma' ako. Ano tayra kiso i loma' ako i, mangodo kako i tisowanan. O nika tayra ito ako a militemoh i tisowanan i, caay ka tatodong kako. Pasowal han aca ta maadah ko matayalay ako. O sakasaan ako a somowal tonini i, mafana'ay kako. O makowanay no kafafaw kako. Ira ko isafaay ako a sofitay. Katayra, ano han ako ko cecay nangra i, tayra. Katayni, ano han ako ko roma i, tayni. Haenen konini, ano han ako ko matayalay ako i, dodo saan cingra, saan ko sowal no kakalidan niyam, han nangra. Mitengil ci Yis tonini a sowal i, safahka' sa cingra. Saka pasayra sa ci Yis i mitoolay cingraanan a finawlan a somowal. Sowalen ako kamo, ano itini to i Isilil i, awaay ho a ma'araw ako ko hatiniay a nipiti'er no tamdaw to Kawas, han ningra. Nokay sato koya pakalongay a minengneng i, maadah to koya adadaay a matayalay. Lokah, saka 7 a cefang, saka 1 a tosil tangasa saka 10 a tosil.